Hepimiz öleceğiz bir gün Kopuk. Nasıl olduğunun ne önemi var? Var komutanım, sen koskoca sarı komutansın. Öyle elden ayaktan düşmüş öksüre ağzından burnundan kan gelerek ölemezsin. Biz askeriz. Ölmenin de bir raconu var. Tamam nasıl söyleyeyim hadi sen söyle. Asker dediğin cephede ölür komutanım. Artık asker değiliz hatırlatırım. Ne farkı var, o da görev bu da görev. Biz vazifemizin başında öleceğiz komutanım. Alnımızda kurşunla öleceğiz.